Kardom Karbi Anglong, akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM bike kevek ari chot-e pin pen kasolai pon aputhak alam keklangthu puthot. Lapen akehai Roton Ingti kapachini pon alamthe a video clip masave pusitame ilitum langpon ik sinang. Motorcycle kesolai, therak re ma la. Ari lo plot si kesolai. Lahai ke itum ke ha high secondary porhai si klem kori. Alam aphan case pinai. Riso Ejang atum ke ba, itum a CEM ta keklem pon, neta ari lo plot lang pulote, mo chingkoi dup te kopilo ma lo tai poke. Alam aphan case pinai. Shame on you, Tuliram Ronghang, for driving recklessly and without holding the handle. This is a very bad example on you. Ekdom example kehingno nai chelang paklang. Therak nai case pulote, case dokang ila. Mo sorkar avelo pulote hedi. Neppo. Non tame anivang motorcycle kesolai hi joining. Lahai thang ale ave lang tu ke. Lapen nanglitum a video clip pusitame thekpon longlo. Lapen akehai Roton Ingti kaningje pon alamthe ahoklo. Lapuson asai abang keklem nangne ari chot-e pin pen bike kevek pu abangke. The akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang pusitame, alangli pusitame Karbi Anglong pen ke inut aman peng kedo mate CEM keman abanglo, lasi lapuson ari chot-e pin pen a bike kevek jongsi klem pon rong pulo tangte non ove kimi atum pusitame lapuson charlidunde tahai, lasi lapuson abangke klemkledet si me. Lapen non ephrang kevang abangke lapuson asai klem ponpedet si me. Akehai Doctor Tuliram Ronghang pusitame neli ahin pen choningri iklo. Lapen pini a video abangke la-an pensi ington pon ik kokpo. Lapen neli lamthe kechokche ke le don bai nangtum diya ponpo pusi neli ahin pen ningje ponlo. Tangte padar dapin pen labangso video la-an pen le ingha pon chek lana. Kardom.